A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Zaangc Diex zeiz lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh ndiev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh ih hnoi mbuo aengx duqv qangx daaih lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv orqc. Nor yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo yaac lomh nzoih nyei dongh hnyouv nyei daaih naaiv weic mbuo oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic mbuo maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei waac. Jiex daaih ih hnoi naaiv maaih dauh nziex ninh mbuox yie gorngv, O dorc aac, tov daux gaux weic deix yie, yie za'gengh nyei mau haic. Haaix zanc yie koi Ging-Sou doqc nor, yie kungx oix njormh hnangv. Haaix zanc yie mingh zoux leiz-baaix muangx leiz nor, yaac kungx oix njormh hnangv. Naaiv oc, mienh muoz-doic, meih mv baac benx yietc dauh hnangv naaic nyei fai? Nor hnamv daaih maaih ziex dauh mbuo yaac benx jiex hnangv naaic nyei, mv baac ih zanc mbuo maiv hnangv aqv. Mbuo yietv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo nyiemc zingx jangx daaih aqv. Nor yie mbuox dauh nziouc gorngv, maiv gunv meih haiz oix njormh mv baac bun meih tov Ziouv nyei Singx Lingh oix tengx meih, bun meih mv dungx tuix bouh, bun meih gunv koi Ging-Sou doqc. Se maaih deix naaic mbuo nyei sin zaangc mbuo zoux gong kouv jiex ndaangc lengh jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn orqc, mbuo zuqc mingh zoux ndeic, nzuonx daaih zoux biauv nyei gong, yaac zuqc aengx dorh gu'nguaaz nor mbuo kouv haic. Mbuo nyei sin zaangc kouv daaih nor, mbuo yietv koi Ging-Sou doqc mbuo oix njormh aqv. Mv baac mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, ih jaax hnoi naaiv mbuo maaih internet, mbuo maaih dienx taaih naaiv, mbuo haih muangx ganh naaiv dienx taaih duqv. Muangx nyei ziangh hoc yaac longc hnyouv daux jienv gaux mingh. Nor orqc, mbuox Ziouv gorngv, yie gengh nyei oix hiuv duqv Ziouv nyei waac, tov Ziouv nyei Singx Lingh biux mengh bun. Hnangv naaiv orqc, dongh wuov ih hnoi mbuo oix mangc Ziouv nyei waac nor, mbuo dangh mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc. Nor ih hnoi nyei mbuo mangc nyei se yiem Maako Sou da'3 zaang. Nor mbuo nyei houx-dauh gorngv, mienh laaic Yesu longc mienv nyei hungh nyei qaqv zunc mienv. Weic haaix diuc mienh hnangv naaic laaic? Liemh Ziouv Yesu nyei biauv zong nyuoz zungv hnangv naaic laaic. Maaih dauh nziex ninh gorngv mbuox yie gorngv, mbuo funx jienv zoux longx, mbuo zoux longx aqv. Mv baac mienh buatc mienh laaic nyei jauv naaic gengh nyei doix-ngaanc haic. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo hnamv mbuo zoux longx, mbuo zoux kuv sic, mv baac mienh buatc, mienh laaic duqv mbuo zoux nyei se weic ganh nyungc. Hnangv orqc gorngv mbuo a'hneiv nyei mingh tengx mienh weic mbuo hnamv ninh, mbuo mingh tengx wuov dauh mienh, liuz wuov dauh mienh ziouc hnangv nor laaic duqv gorngv, O, ninh daaih tengx yie, weic ninh oix bun yie tengx ninh fai? Weic ninh oix duqv nyaanh fai? Hnangv naaic orqc, nor mienh muoz-doic, se gorngv maaih mienh laaic mbuo, mbuo zoux kuv sic nor, mbuo mv dungx namx hnyouv, weic zuqc Ziouv Yesu ziex nzunc nyei mienh laaic dorngc ninh. Ih hnoi nor mangc ga'naaiv, mienv nyei hungh, Saadaan nyei hungh naaiv zungv benx Ziouv Yesu nyei win-wangv. Mv baac weic haaix diuc ninh mbuo laaic duqv gorngv Ziouv Yesu longc mienv nyei qaqv zunc mienv? Mbuo hiuv nyei gorngv mienv maaih camv haic. Maaih deix mingh baaix zaangc gorngv naaiv wuom nyei mienv, ndeic ndau nyei mienv, lomc nyei mienv, aengx mingh gorngv mba'hnoi nyei mienv. O, maaih camv gauh aqv. Nor zien-zien naaic, lomc fai wuom fai mba'hnoi naaic mv zeiz gorngv benx mienv nyei, mv baac mienv ninh yiem jiex wuov tin-dorngh caux Ziouv. Mv baac weic ninh oix zoux hlo, mv oix fu-sux Ziouv, Ziouv ziouc naaic bun ninh njiec daaih naaiv baamh gen yiem. Aa^ndam Ewaa daauh dauh mienh dongh zoux zuiz wuov, weic zuqc mienv nduov ninh gorngv se, O, Orqc, gorngv meih nyanc liuz naaiv norm biouv nor meih oix hnangv Ziouv nor. Naaiv aqv, weic ninh se oix hnangv Ziouv, ninh oix zoux hlo hnangv Ziouv, maaih hnyouv ceng-hlo, doix-dekc Ziouv. Ziouv ziouc bun ninh njiec daaih. Ziouv zunc ninh, mv bun ninh yiem wuov tin-dorngh, bun ninh njiec daaih yiem naaiv lungh ndiev. Ninh ziouc daaih nduov mienh. Ninh hiuv nyei maaih norm hnoi ninh oix zuqc mietc. Hnangv naaiv ninh ziouc naaic daaih nduov mienh dongh ninh hiuv wuov. Mienh aqv, dongh Ziouv Tin-Hungh hnamv jiex, dongh Ziouv Yesu laengz siev ninh nyei maengc weic naaiv baamh mienh. Mienv orqc, ninh mbuo njiec daaih wuov naaic mv zeiz gorngv nduqc dauh hnangv, benx guanh guanh dauh nyei, camv haic nyei, daaih nduov mienh, ninh mbuo daaih zorqv mienh nyei maengc. Orqc, mbuo dongh mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo lomh nzoih nyei daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv haic. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, Ziouv bun yie mbuo duqv njoux. Mv baac se gorngv mv maaih Ziouv nyei waac, yie mbuo mv haih bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv bun Ziouv nyei douc waac mienh fiev jienv Ziouv nyei waac. Mv zeiz benx pou-tong nyei sou, yie mbuo yaac gengh nyei qiemx zuqc Ziouv porv mengh, weic zuqc Ziouv nyei waac se gengh nyei ndo haic. Ih hnoi yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh koi nqoi yie mbuo nyei m'zing, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh nyei haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nyei m'zing njang daaih. Mv zeiz naaiv sin zaangc nyei m'zing hnangv, mv baac hnyouv nyei m'zing dongh wuov haih mangc duqv buatc Ziouv nyei waac, dongh wuov Ziouv oix bun yie mbuo buatc wuov, dongh wuov yie mbuo nyei m'zing, yie sin zaangc nyei m'zing mangc maiv buatc wuov. Tov daux gaux weic mienh muoz-doic dongh wuov haaix zanc ninh mbuo koi Ziouv nyei Ging-Sou doqc ninh mbuo haiz a'njormh haic. Haaix zanc ninh mbuo mingh muangx leiz ninh mbuo a'njormh, weic zuqc maaih deix ninh mbuo nyei sin zaangc mau. Mv baac yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz haih tengx naaiv deix mienh muoz duqv. Hnangv naaiv yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh dongh wuov mienh muoz-doic maaih hnyouv oix hiuv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih duqv haiz, haih duqv bieqc hnyouv oc. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv dauh dauh naaiv, fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo gengh nyei haih bieqc hnyouv. Cuotv liuz Ziouv nyei Singx Lingh tengx, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Hnangv naaiv yie mbuo tov bangc Ziouv nyei Singx Lingh hnangv oc. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv, Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Zeiz naaiv yiem wuov Maako Sou da'3 zaang orqc, 20 mingh oc. Naaiv orqc, mbuo koi ziangx Ging-Sou nor bun mbuo lomh nzoih mangc jienv mingh orqc. Maako Sou da'3 zaang 20 gorngv, Yesu ziouc bieqc norm biauv mi'aqv. Mienh camv haic aengx gapv zunv daaih. Yesu caux ninh nyei sai-gorx liemh maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Yesu nyei biauv zong mienh haiz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc cuotv mingh oix zorqv ninh, weic zuqc mienh gorngv, Ninh maiv nzang aqv. 22 orqc. Maaih deix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih nyei njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Ninh zuqc Mbe^en^se^mbun mienv muoqv hnangv. Naaiv dauh mienv nyei hungh bun ninh maaih lingc zunc mienv cuotv. Weic haaix diuc mienh hnamv daaih gorngv Ziouv Yesu ninh maiv nzangv? Weic zuqc Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux gong zungv maiv ziangx nyanc hnaangx orqc. Ziouv Yesu cuotv ninh nyei biauv, dongh wuov yiem wuov biauv wuov maaih hnaangx nyanc, maaih gong zoux yiem wuov biauv. Mv baac ninh cuotv wuov biauv mingh yangh jienv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh, mingh yiem wuov, mingh yiem naaiv, maaih deix cuotv zuqc mingh yiem wuov lomc. Hnangv Ziouv gorngv orqc, gorngv se wuov hieh juv zungv maaih kuotv, norqc zungv maaih lauz, mv baac baamh mienh nyei Dorn Ziouv zungv maiv maaih dorngx yiem, zungv maiv maaih dorngx bueix. Weic zuqc Ziouv Yesu naaic ninh buatc gorngv ninh ziangh hoc zoqc haic, 3 hnyangx hnangv ninh zunh kuv fienx. Hnangv naaic ninh hnoi-hnoi ninh zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx, ninh daaih weic dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih bun mbuo. Nor, ninh mbuo buatc gorngv, o, ninh zoux bun wuov njaaux leiz nyei mienh, dongh hiuv leiz nyei mienh lunc nzengc. Liuz maiv daan naaiv hnangv, Ziouv Yesu njaaux nyei jauv yaac gengh nyei ganh nyungc haic. Mienh camv haic nyei gan jienv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yaac aengx haih zorc baengc. Maiv daan naaiv hnangv, Ziouv Yesu yaac haih zunc mienv cuotv, weic zuqc mienh zungv gamh nziex gorqv-mienv. Mienv maaih hatc maaz, mienv haih hoic mienh nyei maengc. Hnangv naaiv ninh mbuo ziouc laaic. Ziouv Yesu mv nzang ninh mi'aqv. Mienv bun lingc Ziouv Yesu zoux naaiv deix jauv aqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv mienv se maaih qaqv. Zeiz nyei orqc, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mienv yaac maaih qaqv henv haic nyei, gunv jienv mienh nyei maengc, hoic mienh nyei maengc, dorh ziex nyungc jauv nyei daaih hoic mienh nyei maengc. Hnangv orqc, dorh zinh nyaanh nyei jauv, liuz mienh lorz gau zinh nyaanh mv longc Ziouv aqv. Dorh yangh in nyei jauv daaih hoic mienh nyei maengc, dorh ziex ziex nyungc nyei hoic mienh nyei maengc. Orqc, nor mbuo buatc aqv, weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor gorngv aqv? Nor maiv gunv njaaux leiz nyei mienh yaac laaic aqv, gorngv Ziouv aqv. Nor mbuo mangc gaax gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv orqc. Yiem naaiv 23 mingh, Yesu ziouc heuc ninh mbuo daaih ninh wuov yaac longc waac-beiv caux ninh mbuo gorngv. Ninh gorngv, Saadaan hnangv haaix nor haih zunc Saadaan ganh cuotv? Se gorngv maaih norm guoqv bun nqoi zoux ziex jauv, ganh nyei guoqv zaangc mienh caux ganh nyei guoqv zaangc mienh mborqv jaax, wuov norm guoqv ziouc baaic mi'aqv. Se gorngv yietc biauv mienh bun nqoi, maiv dongh hnyouv, naaiv dauh caux wuov dauh mborqv jaax, jaa-dingh ziouc baaic nzengc. Hnangv naaic, se gorngv Saadaan nyei guoqv bun nqoi zoux ziex guanh, naaiv guanh caux wuov guanh mborqv jaax, ninh nyei guoqv ziouc baaic mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh haih bieqc mienh henv mienh nyei biauv caangv ninh nyei ga'naaiv. Oix zuqc ndoh jienv wuov dauh mienh henv mienh ndaangc, cingx daaih haih caangv duqv ninh nyei ga'naaiv. Laengz zingh Ziouv orqc, Ziouv buatc ninh mbuo laaic duqv Ziouv mv nzang, Ziouv bieqc hnyouv nyei nor orqc, Ziouv za'naaic njaaux ninh mbuo, porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Ziouv dorh wuov nyungc zeiv dorh daaih gorngv, weic zuqc ninh mbuo gorngv taux mienv nyei jauv, laaic duqv Ziouv Yesu longc wuov Mbe^en^se^mbun mienv. Ninh se benx dauh dongh wuov hungh nyei mienv. Ninh se benx dongh wuov I^saa^laa^en Mienh dorh ganh fingx nyei mienv bieqc daaih baaix zaangc. Wuov dauh mienv haaix dauh yaac hiuv, ninh maaih qaqv henv haic nyei. Naaiv aqv, fin-saeng njaaux leiz nyei mienh ziouc gorngv se Ziouv duqv lingc duqv qaqv yiem naaiv dauh mienv daaih aqv. Se gorngv mbuo mangc wuov Matv^taai Sou yiem wuov 12 zaang naaiv, yiem 22 porv mengh deix gorngv, gorngv se wuov, wuov zanc mienh dorh dauh mienh daaih lorz Yesu. Naaiv dauh mienh zuqc mienv muoqv ninh nyei m'zing maengh, yaac muoqv ninh hngongx, maiv haih gorngv waac. Yesu ziouc zorc longx daaih, haih gorngv waac aqv. M'zing yaac haih mangc duqv buatc aqv. Zuangx mienh mba'horngh haic Yesu zoux nyei sic, laanh naaic laanh, Naaiv dauh gengh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun fai ni? Faa^li^si Mienh haiz naaiv deix sic ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh haih zunc mienv cuotv, se laaix ninh longc mienv nyei hungh, Mbe^en^se^mbun, nyei lingc hnangv. Naaiv nyei gorn-baengx orqc, Ziouv Yesu tengx ninh dongh wuov mienv muoqv liuz ninh m'zing maengh, liuz bun ninh hngongx maiv haih gorngv waac. Ziouv Yesu tengx zorc dauh mienh, liuz mienh dauh dauh horpc zuqc, o, a'hneiv haic dongh wuov Ziouv Yesu zoux mba'horngh nyei sic sienx ninh. Mv baac mienh yaac laaix dorngc mi'aqv. Ziouv Yesu cingx daaih porv mengh bun ninh mbuo hiuv gorngv orqc, gorngv se gorngv Saadaan caux Saadaan ganh mborqv jaax nor, ninh mbuo mv benx guanh mi'aqv. Mv benx guanh, ninh mbuo caeqv nqoi nor, ninh mbuo nyei guoqv baaix nzengc mi'aqv. Mv baac Saadaan naaic ninh mbuo gengh nyei dongh hnyouv haic. Ninh mbuo maaih hieh diuh hnyouv hnangv oix mietc mienh. Hnangv naaiv ninh mbuo gengh nyei zoux naaiv norm gong. Naaiv orqc nor, weic naaiv nor, mienh muoz-doic mbuo, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo horpc zuqc maaih nduqc nduqc diuh hnyouv hnangv, se dorh Ziouv nyei njoux en bun ganh dauh. Mv baac hnangv haaix nor ih jaax hnoi nyei jiu-baang orqc, nzaeng jaax dorh jiu-baang nyei mienh nzaeng jaax, ih jaax hnoi naaic ninh mbuo haiz ziux fangx liuz, haih bungx cuotv ziex dauh mienh buatc, ziex norm jiu-baang buatc. Nor yie buatc maaih dauh nauc nor, ninh benx dorh jiu-baang nyei mienh nzaeng gong, ninh oix zoux dorh jiu-baang wuov dauh. Hnangv Faa^li^si Mienh nor, zeiz aqv, ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong se mv zeiz gorngv weic gengh nyei oix dorh kuv fienx njaaux mienh, mv baac weic ninh mbuo ganh. Wuov dauh nauc hemx dorh jiu-baang nyei mienh, mbaix buoz biapv biapv nyei, yie mangc liuz gengh nyei gamh nziex nyei. Yie gorngv, Uv, yie mv buatc jiex dorh jiu-baang nyei mienh hnangv nor. Yie zungv duqv caux dauh nauc gorngv joux waac, ninh mbuox yie gorngv, O dorh aac, yie mingh zunh kuv fienx, mv maaih mienh haaix dauh haih mingh naaiv duqv, kungx maaih nauc haih mingh duqv hnangv. Meih baav laangz mienh gengh nyei ciouv haic oc. Ninh heuc ninh ganh fun oc, ninh gorngv, Mv baac fun mingh nor, mienh zipv, mienh yaac taaih nyei. Yie gorngv, Ov, longx haic aqv nor. Mv baac jiex daaih norm leiz-baaix naaiv yie buatc ninh nyei fangx hnangv nor. Orv liuz ninh hiuv duqv gorngv maaih mienh ziux jienv ninh, ninh aengx mingh oix mborqv wuov jiu-baang mienh naaiv, buatc ninh mbuo tiux biaux oix nyau mborqv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv nor mbuo buatc gorngv mienv bieqc daaih ceux ninh mbuo lunc. Naaiv se mienv nyei gong, mv baac mbuo maiv hiuv gorngv mbuo zien nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh naaic, mbuo mv hnangv naaic zoux. Guoqv zaangc yaac fih hnangv nyei, guoqv mv hnamv doic nor yaac guoqv mborqv jaax nor za'naaic benx guanh daaih aqv. Norm guoqv yaac baaic mi'aqv. Weic naaiv orqc, mbuo yiem haaix norm guoqv naaic zuqc hnamv wuov norm guoqv. Hnangv yie bieqc daaih yiem naaiv norm siang-guoqv, yie benx ninh mbuo nyei baeqc fingx, yie zuqc laengz waac gorngv, yie oix hnamv naaiv wuov hungh maac hungh diex. Yie oix fu-sux ninh, yie oix fu-sux norm guoqv, yie oix benx kuv baeqc fingx. Nor orqc, mienh muoz-doic aac, mbuo zeiz aqv nor hnangv naaiv orqc, mbuo sienx Ziouv mbuo zuqc dongh hnyouv nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx hnangv. Liuz mbuo nyei hmuangv doic, mbuo buatc nyei ziex dauh nyei hmuangv doic zuqc caeqv nqoi weic haaix diuc? Weic zuqc mv dongh hnyouv. Maaih dauh hnamv Ziouv, maaih dauh mv hnamv Ziouv, maaih dauh zoux wuov, maaih dauh zoux naaiv. Auv mv gan nqox nyei hnyouv, nqox ziouc mborqv auv, liuz za'naaic bun nqoi doic. Liuz hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo hmuangv doic mbuo mv oix bun nqoi, mv oix maaih la'nyauv nyei sic bun mbuo hnamv doic. Liuz bun mbuo dauh dauh yiem weic Ziouv, daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, oix yiem jiu-baang wuov, jiu-baang hmuangv doic fih hnangv nyei. Mbuo zuqc dongh hnyouv nyei yiem weic Ziouv, zoux weic Ziouv hnangv. Dauh dauh zoux weic Ziouv, laanh fu-sux laanh, se weic fu-sux Ziouv. Jiu-baang dongh hnyouv, jiu-baang ziouc gengh nyei henv haic. Ziouv Yesu gorngv se, maiv maaih haaix dauh haih bieqc wuov mienh henv mienh wuov, ninh mbuo nyei biauv wuov haih caangv duqv ninh mbuo ga'naaiv nor orqc, cuotv liuz zuqc ndoh jienv ninh mbuo. Maaih ziex dauh mienh nyei daaih tengx jienv ndoh ninh mbuo, oix zuqc longc ziex nyungc za'eix nyei zorqv ndie njormh bun ninh huopv fai bun ninh njormh liuz ndoh jienv ninh cingx daaih haih zorqv ninh ga'naaiv cuotv. Se naaiv nyei a'leiz Ziouv Tin-Hungh bun buatc gorngv se, Saadaan maaih hatc maaz, mv baac Ziouv maaih hatc maaz, maaih lingh, maaih qaqv gauh henv ninh, weic zuqc Saadaan, mienv nyei hungh naaic, Ziouv Tin-Hungh zeix ninh mbuo cuotv daaih. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, wuov mbuo sipv mienv, mbuo haiz mienv maaih qaqv maaih lingh nor, mbuo gan ninh, mv baac nqa'haav hingv mbuo yaac sueih mbuo mv hingh, weic zuqc ninh mv hingh Ziouv. Orqc nor, mienh muoz-doic, mbuo gan Ziouv, mbuo duqv hingh jiex, mbuo haih maaih hatc maaz. Mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv hoqc orqc, Saadaan, mienv nyei hungh, ninh mv haih caux mbuo yiem aqv, ninh zuqc cuotv. Ziouv se gauh henv ninh, Ziouv se maaih lingc wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu bun mbuo buatc gorngv dongh Ziouv Yesu zorc wuov dauh mienh nyei m'zing, zorc ninh aengx haih gorngv waac daaih. Naaiv se mv zeiz longc wuov mienv nyei lingc. Mienv mv guaih oix zorc mienh longx daaih lorqc. Mv baac ninh mbuo haih zoux m'zing maengh duqv, Ziouv aengx haih zoux bun m'zing nqoi duqv. Mv dauh Ziouv zorc liuz nor, gorngv ninh oix gan longx Ziouv yangh yiem Ziouv wuov bung orqc, ninh duqv hingh jiex mienv mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh daaih mv gan Ziouv, ninh hiuv duqv Ziouv, ninh duqv buangh Ziouv, ninh duqv Ziouv zorc ninh nyei m'zing mi'aqv, ninh corc mv longc Ziouv, ninh aengx mingh gan mienv wuov bung nor, gaax ninh daaih aengx maengh nyei, mienv aengx hoic ninh duqv nyei. Liuz mbuo mangc 28, mangc gaax Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Yie mbuox zien meih mbuo, baamh mienh baamz nyei yietc zungv zuiz caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc wuov dauh nyei zuiz, weic zuqc ninh baamz nyei zuiz se ninh ganh oix zuqc yietc liuz ndaam-dorng. Yesu hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh gorngv ninh duqv hieh guaiv mienv muoqv ninh. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz. Orqc nor, Ziouv Yesu nyei waac naaic gengh nyei ndo haic nyei. Mbuo mangc orqc, Ziouv Yesu gorngv se haaix dauh baamh mienh, dauh dauh baamh mienh naaiv liemh yie liemh meih orqc, se gorngv gorngv ki Ziouv nor, Ziouv haih guangc zuiz duqv, mv baac gorngv ki Ziouv nyei Singx Lingh nor, Ziouv maiv haih guangc ninh nyei zuiz. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc Ziouv Singx Lingh yaac benx Ziouv orqc, Ziouv Tin-Hungh yaac benx Ziouv. Ziouv hnangv nor gorngv naaic, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mbuo hnamv ziex nyungc nyei, mv baac mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou ganh dauh mbuo nyei waac. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou naaic, gorngv mbuo dorh Ging-Sou daaih porv mengh Ging-Sou nor orqc, mbuo cingx daaih mv haih dorh yietc yiemc Ging-Sou daaih qaqv mangc liuz, dorh daaih hnamv daaih aqv, laaic daaih aqv, zeiz aqv, hnangv naaiv aqv, ei jienv zoux aqv, se mv zeiz. Cingx daaih mbuo zuqc doqc nzengc yietc buonv Ging-Sou. Maaih ziex nzunc naaic Ging-Sou ganh porv mengh Ging-Sou. Hnangv nor mbuo mangc gaax naaiv gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Yiem naaiv Yo^han Sou 16 zaang, yiem wuov da'feix naaiv mingh gorngv Singx Lingh zoux nyei gong. Hnangv orqc, mbuo gorngv keix Singx Lingh nor, mbuo maiv duqv Ziouv guangc zuiz nyei a'leiz hnangv haaix nyungc, Singx Lingh nyei gong se haaix nyungc nor orqc. Yiem naaiv mbuo mangc oc, Ziouv Yesu gorngv, Naaiv deix sic zinh ndaangc yie maiv mbuox meih mbuo weic zuqc yie caux meih mbuo yiem. Mv baac ih zanc yie oix zuqc nzuonx taux paaiv yie daaih wuov dauh. Meih mbuo yaac maiv maaih haaix dauh naaic yie, Meih mingh haaix? Weic zuqc yie gorngv naaiv deix sic mbuox meih mbuo, meih mbuo nyei hnyouv za'gengh nzauh haic aqv. Nor orqc, naaiv Ziouv Yesu ninh caux ninh nyei sai-gorx gorngv, dongh wuov ninh oix nzuonx Zaangc Diex nyei biauv aqv. Sai-gorx mbuo nzauh haic. Sai-gorx mbuo caux Ziouv Yesu yiem jienv 3 hnyangx, Ziouv Yesu daic, ninh mbuo zungv nzauh, ninh mbuo haiz maiv lamh hnamv. Liuz Ziouv Yesu 3 hnoi, Ziouv Yesu aengx panh nangh daaih taux lorz ninh mbuo, ninh mbuo gengh nyei a'hneiv haic. Mv baac taux Ziouv Yesu nzuonx Zaangc Diex nyei biauv aqv. Zinh ndaangc Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, Yie zuqc daic, yie zuqc daic. Mv baac maaih deix naaic ninh mbuo mv oix haiz deix jauv Ziouv Yesu daic fai Ziouv Yesu leih ninh mbuo. Orqc, maaih ziex nzunc naaic mbuo fih hnangv nyei, maaih nyungc baav zoux bun mbuo nzauh naaic mbuo mv oix haiz. Zien nyei sic ninh oix zuqc cuotv, mv baac mbuo mv oix haiz. Mbuo zungv hiuv jienv mv baac mbuo mv oix haiz. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu gorngv, O, yie mv gaengh mbuox meih mbuo, weic zuqc mbuo nzauh haic, mbuo yaac mv naaic gorngv yie mingh haaix. Naaiv ninh mbuo hiuv aqv gorngv Ziouv Yesu mv zanc-zanc nyei caux ninh mbuo yiem, weic zuqc Ziouv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv naaic. Liuz orqc, yiem da'cietv gorngv, Mv baac yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, tengx meih mbuo wuov dauh maiv daaih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Laengz zingh Ziouv haic Ziouv. Ninh laengz jienv waac orqc gorngv mbuo daaih gan Ziouv naaic, Ziouv mv guangc mbuo. Naaiv aqv, Ziouv mingh nyei se hnangv nor bun ninh mbuo duqv gauh longx. Nor, weic naaiv Ziouv Yesu mingh liuz Singx Lingh njiec. Naaiv wuov dauh naaiv se Singx Lingh, Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih. Hnangv naaiv duqv gauh longx weic naaiv. Ih jaax hnoi orqc, Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, mienh muoz-doic yiem, ganh norm deic-bung yaac maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem. Yie yiem naaiv orqc, yaac maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem, gengh nyei peix fuc haic. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv jienv mi'aqv, se gauh longx jiex wuov aqv. Nor orqc, Ziouv Yesu yiem, Ziouv Yesu hnangv mbuo baamh mienh nor, kungx yiem nduqc norm dorngx, kungx maaih mienh daaih buangh Ziouv Yesu cingx daaih haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei waac. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie mingh naaic weic oix bun meih mbuo duqv gauh longx. Orqc, naaiv baamh gen nzueic haic Ziouv ceix bun mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv gauh longx lingh wuonh nyei jauv. Ziex dauh mbuo mangc wuov sin zaangc nyei fuqv hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, lingh wuonh nyei fuqv. Nor maaih hnoi nor mbuo oix duqv zipv nyei se wuov tin-dorngh, se gengh nyei longx jiex, yietc liuz duqv caux Ziouv yiem baengh orn nyei yiem wuov. Naaiv se gauh longx jiex. Gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Orqc, naaiv Ziouv Yesu gorngv hnangv naaiv, Ziouv mingh nor, wuov Singx Lingh mv daaih. Ziouv Yesu mingh, Ziouv Yesu oix paaiv Ziouv nyei Singx Lingh daaih tengx mbuo. Gengh nyei laengz zingh Ziouv. Nor Ziouv nyei Singx Lingh nyei gong zoux haaix nyungc naaiv orqc, gorngv se tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc taux zuiz nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz nyei jauv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv se Singx Lingh nyei gong. A'jangc wuov orqc gorngv, se gorngv haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, maiv zipv Singx Lingh nor zuqc mietc, weic zuqc naaiv Ziouv nyei Singx Lingh nyei gong se bun mienh biux mengh hiuv duqv taux zuiz nyei jauv. Zuiz nyei jauv, dongh haaix zanc mbuo zoux zuiz, Singx Lingh mbuox mbuo orqc, gorngv mv baac mbuo mv muangx Singx Lingh, naaiv se mbuo zoux ki Singx Lingh. Liuz nqa'haav hnangv nor mbuo ziouc zuqc mietc. Nor, aengx Ziouv Singx Lingh yaac bun mbuo hiuv, mv daan gorngv hiuv zuiz nyei jauv, hnangv hiuv zien leiz nyei jauv, hnangv orqc hiuv Ziouv nyei waac gorngv mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Naaiv gengh nyei peix fuc haic mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou gorngv se hiuv taux zuiz nyei jauv haaix nyungc naaiv orqc, gorngv taux zuiz nyei jauv laaix ninh mbuo maiv sienx kaux yie. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo gorngv ki Ziouv Tin-Hungh mv benx haaix nyungc, mv baac hnangv haaix nor gorngv ki Singx Lingh guangc zuiz maiv duqv. Ziex dauh mienh hnangv haaix nor buatc Ziouv Yesu wuov gorngv ki Ziouv Yesu, oix tuiv om zeih natv Ziouv Yesu, mv baac Ziouv Yesu guangc ninh mbuo nyei zuiz nzengc mi'aqv. Liuz Singx Lingh daaih mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc sienx kaux Ziouv, Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo gorngv, O, yie mv sienx lorqc nor, mbuo za'naaic mv duqv guangc naaiv norm zuiz. Mbuo mv duqv Ziouv guangc norm zuiz weic mbuo mv muangx Singx Lingh nyei waac, orqc, weic mbuo ki Singx Lingh, liuz mbuo cingx daaih maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv hnoi-hnoi mbuo qiemx Ziouv nyei Singx Lingh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, oix bun qaqv mbuo sienx kaux Ziouv, sienx longx Ziouv. Da'yietv, Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun mbuo, oix porv mengh mbuoqc zien leiz bun mbuo, bun mbuo sienx kaux Ziouv. Aengx hnangv haaix nor, yiem da'ziepc gorngv, Taux zoux horpc nyei jauv, weic zuqc yie mingh yie nyei Die wuov, meih mbuo nqa'haav maiv buatc yie aqv. Naaiv aqv, Ziouv Yesu caux caux ninh sai-gorx gorngv orqc, ih jaax hnoi mbuo yaac mv buatc Ziouv aqv, weic zuqc Ziouv mingh caux Zaangc Diex yiem mi'aqv. Mv baac ih zanc naaiv aqv, dongh wuov Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, Ziouv mv guangc mbuo. 11 gorngv, Taux siemv zuiz nyei jauv, weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz aqv nor, bun mbuo bieqc hnyouv. Gunv baamh gen wuov dauh se haaix dauh? Zeiz aqv, a'jang mbuo duqv doqc wuov mienv nyei hungh. Mienv aqv, mienv nyei hungh aqv, ninh gunv baamh gen. Mv baac maaih norm hnoi mbuo hiuv aqv, Ziouv mbuox mbuo, dingc zuiz, siemv zuiz, orqc, naaic dauh zuqc mietc se mienv nyei hungh, se yietc zungv mienv aqv nor. Zien-zien orqc, deic nyuoqc naaic Ziouv Tin-Hungh zeix cuotv daaih naaic mv zeiz bun baamh mienh, orqc, mv zeiz bun baamh mienh, mv baac Ziouv Tin-Hungh zeix cuotv daaih bun wuov mienv nyei hungh. Naaiv Ging-Sou gorngv orqc, gunv wuov dauh wuov zuqc dingc zuiz aqv. Ninh zuqc mietc, zuqc dingc zuiz, se zuqc dingc zuiz yiem wuov deic nyuoqc. Deic nyuoqc Ziouv yaac mbuox mbuo, bun mbuo hiuv nyei gorngv, zanc-zanc maaih daux buov jienv yiem, zuqc yiem wuov daux norm-norm ziangh hoc nauz jienv yiem, kouv haic, kouv haic. Naaiv orqc, hnangv ih jaax hnoi mbuo zuqc daux buov diqv dien, mbuo nyei buoz mbuo zungv haiz kouv aqv, zungv haiz dien duqv. Mv baac naaiv deic nyuoqc naaiv mbuo zuqc yiem wuov liuz norm ziangh hoc orqc, Ging-Sou yaac gorngv naaiv mienh lorz daic nyei jauv yaac lorz mv buatc mi'aqv. Gorngv daic aqv, mietc mi'aqv nor, zungv zuqc diev kouv, mv baac zuqc diev kouv yiem wuov deic nyuoqc. Zuqc mietc se hnangv naaiv orqc, zuqc diev kouv yiem wuov, se mv zeiz gorngv daic. Ziouv Yesu zeix baamh mienh cuotv daaih naaic, Ziouv hnamv haic, Ziouv zeix daauh dauh baamh mienh oix yiem wuov En^nden Huingx wuov, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Norm ziangh hoc ninh mbuo mv maaih zuiz. A'naaiv aqv, mv baac ninh mbuo ginv muangx Saadaan. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, Ziouv bun mbuo ganh dingc, bun mbuo ganh ginv gaax mbuo oix muangx haaix dauh. Ziouv mv aapv mbuo gorngv meih zuqc hnamv yie, Ziouv mv zaux. Mbuo zuqc ganh ginv. Mbuo caux Ziouv yiem, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Caux mienv yiem mv longc Ziouv, mbuo zuqc mietc diev kouv, yietc liuz nyei diev kouv yiem wuov. Ih hnoi Ziouv yaac bun mbuo ginv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc ginv gorngv mbuo oix caux Ziouv yiem, oix duqv baengh orn, mbuo oix zuqc ginv Ziouv nyei jauv, sienx kaux Ziouv Yesu, ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv zeiz ei mbuo nyei eix orqc. Gengh nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac caux yie, yie gengh nyei a'hneiv haic duqv dorh Ziouv nyei waac daaih lomh nzoih caux mienh muoz-doic hoqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonc jiex oc. Ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz. Ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, Ziouv hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。